Davraz Kayak Merkezi. Ben Soner Çiltepe. Davraz Kayak Merkezi olarak YouTube'dan bizim videolarımızı takip edebilirsiniz. Şu an için güzel bir güneşli günde buradayız ve gördüğüm kadarıyla hafif öğlenden sonra güneş vuruyor Davraz'a ve karımız biraz sert. Sert olması güzel çünkü şu şekilde karşıda gördüğünüz gibi pistlerimiz açık, kar kalınlığı yeteri kadar var. Sezon itibariyle daha yeni başladığımız için gayet normal. Ama önümüzdeki hafta içerisinde ve bu hafta sonu güzel kar yağışı bekleniyor ve bu sebepten dolayı güzel bir şekilde kayacağız. Bol karlar diliyorum. Davraz Kayak Merkezi, ben Soner Çiltepe. YouTube'dan takip etmeye devam edin. Sevgilerle, esen kalın.